Abe hampa madam ama juri seno tana. Abe nim nenda chuile tem bai ina? Ain do kage. Am geta anya juri don. Ha, bautiya. Are, oparem tairena? Are, ain do nimintuñ bita kan kaji onang. Tandar ge train puncture ena, puncture ko bai chika kede na do anjala seno tana do. Omar. Abe jalu to bai kaji na. Amara de ra bai tana. Jana to jalu kote banda na uni koi. Isi ben jalu ge bautiya. Thank you. Saben ge andi chabakan hoko añ kaji ureñ pe. Ate oya kowa japare bugine chi saning re. Chingdu dada. E Chingdu dada. Bapa do alang andi dili tere. Bar chando pore andi mina. छोटा सा मेरा जहां है। Ba kutiri ni amani, nen kutiri ni anyani. Amani bani ya gachita. हमको सिर्फ फांसी का सजा चाहिए। Nipa anjor ka kuti seat re indub daiye. Ha, madam, dub enda. Nimen da titang intana china bina dai no daiye. Are ne ediben madam. Ate okona bin seno tana dada? Dada? Da nya bote manya. Ipa kudu jume. Ama jaga re dome ju. Are bautiya. Nenna ra okon tare men kaji de. Deki ando. Ama pathara do chikan kobor ko dada? Undi chimin dañ kaji me anya brake ko basika kana. Ayu metan do maja da tana. Are donda dada, okona bin seno tana? Keda gupi te. Gama ujo yar tege bazar re no ko menia. Wow, chimin romantic mosum uju tene. Ando ato ko mene anja mobile ko charge jo me line ko kata mano ama. Are dada, chakana dechi? Are dada, anta dubian te nu mana kana. Ho, endo dagun tingun tere nu te. Dada ya, bike re chabi chi anta eten jure. Ho ne, aram se seno me. Acha, thik gaya. Are Chingdu dada, 500 taka onang ema taño onang. हम लोगों ने गरीबी देखी है। Nia edim 10 taka Colgate re okiring teme. Saben Instagram bala koñ kobra pe tana chi? Nimita añ do enen lekan juri onang dorkar tana. Ae miteñe, ate am do alam uɗune, ama pasara do añ nama meya. Meda katam china, aramboy me. Are yar, light do nimte seno te atai kina. हे प्रभु, हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? Are bate puncture ben lagaw ta chi? Lagaw tañ, puncture ke tañ lagaw tana, ando okore abena gadi? Gadi do kage añ puncture kana yar. Pure nide gota bogi kedañ gasi tene yar. Ne nelem. Liki ne torang kon pako. Sala anda jokoñ puncture tame ama. Senoram. Are donda da, Kurkure nure na halang ure me. Kaña Chingdu, añ era kante jinsu ko do kañ joma. Dañ ke mure ñeta maña. China bane donda da, am era kante do kam jom chona. Iya ando re akat kote ado nyoma kicha. चल रही है चिता, सांसों में है धुआं, फिर भी आसमान में है जगह। Ando enka ñapuñ teko machuile, perang kondio kako eto kadiñ. Ai nije teke ñeto kada. ନିଜେ ତୁ ଜଳି ମତେ ବି ଜଳା। Are Srabon miteñ tene aña era baine, tana tana, tana tana. Chom chom kete aña wate bitana, tana tana, tana tana. Are, are Srabon miteñ tene aña era baine, chom chom kete aña wate bitana. Goto gota tising ba pere kanua, jouti nide do tising pure te jamaona. Anke kua chi kua ge mente. Aekiaya, añke kuage kuage mente. Aekiaya.